Sorkar ot kasānaobingwui DA kala dearness relief 3% mataimihaira. RIMS li cancer patient bingwui vang khalem eina ashee khami scheme haophokhaira. International Day of Older Persons Imphal li mayonhaira. Leikhyang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rimnichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Union Cabinet na sorkar ot kasānaobingwui dearness allowance, DA, kala dearness relief, DR, 3% mataimihaira. Hina 49.19 lakh central government employees kala 68.72 lakh pensioners li kaphā samphangra ji. Basic pay or pension wui 55% eina leikasā rate chili DA or DR 3% mataikhami chi otman mataikakāli compensate sākhamina. Kala chi ajakumwui Marang tarik 1wui eina zatnāphokra da hānga. DA kala DR mataikhami hina exchequer li kumkhali lupā 10,083.96 crore tāra da I&B Minister Ashwini Vaishnaw na hānga. Mataikasang hi 7th Central Pay Commission recommendations wui formula athishurda kasāna da hānga. RIMS Radiation Oncology Department wui inpatient bingli khalem eina ashee mikhavai RIMS Imphal wui Department of Transfusion Medicine na Helping Hands for People Manipur li ngashikda pheikar khuihaira. Khalem eina ashee khami angarān angayei hi Datraha kachāngwui vangna da hānga. Helping Hands for People Manipur na achahon tarik 21 kala 24 thang blood donation camp rungkhamili ashee units 116 kazipkhuiya. Units chi cancer patients bingwui vang haimida athumwui shimkhurwui eina ashee replacement obligation maleila khalem eina samphangra da hānga. Angarān angayei chi Helping Hands for People kala Department of Transfusion Medicine, RIMS wui alungli phaptā khangarok leida trial basis eina sāda khaleina. Ashee kankhana chi voluntary donations eina mida patient bingwui shimkhurbingli donors phākakhuiwui kasak chi maphungngasak khavai kasāna ji. Department of Transfusion Medicine, RIMS, Professor Dr. A Barindra Sharma na kahāng, National Voluntary Blood Donation Day li ngasunda scheme chi Datraha kachāng hili kahap maleila kankhana ashee samphangngasak khavai kasāna. Scheme hi mathālāk eina shichinkhui khavai department kala Helping Hands for People na patient bingli kasat haira. Rākhara atamli program hi outpatients binglila vāshung khavai ningrin leida blood donation li sharuk khui khavai yaruili kasatsanga. Khararnaobingwui zimiksho International Day of Older Persons, IDOP, 2025 Imphal li mayonda Older Persons Driving Local and Global Action, Our Aspirations, Our Well-being, Our Rights kaji tuikui azingli Imphal Hotel li angarān angayei khuikahaira. Chili Governor Ajay Kumar Bhalla la vāzangda senior citizen bingli ot pāngrān kala athumli ngachonki kachi ot yur yaomihaira. Governor na kahāng, khararnao san hi ithumna sheba kasā samkaphangabing mang mangasāmana, ithumwui society kasemli athumla mathālāk eina sharuk khuiya. Athumwui awor khamakhun kala athumwui ringkahai theikhui kahai china shimkhur kala yarui mangāshong kachuivā khavai khamataiya ngasāya da Governor na hānga. Khanuithotwui yang pangshap kala ningher chi khararnao sanwui stability kala awor eina khangarum tharan, local kala global challenges li ngasung kashap pangshap leiya da Governor na hāngsanga. Ithumwui khararnao sanli khayākashi kala athumlila shānkasang hi kaphā ot mang maningla mashunwui tuina da Governor Bhalla na hāngsanga. Khararnaobingwui vang welfare schemes implement kasā Social Welfare Department li Governor na mayākhangai phongshoka. Dharmalaya Hall, Brahmapur, Nahapam Leikai, Imphal East lila Senior Citizens Forum na angarān angayei khuikada Thokchom Satyabrata Singh, Manipur Legislative Assembly Speaker na khayāwo sāda vāzanga. GA Ravichandra Sharma na function president sāda zanga. Satyabrata Singh na kahāng, khanuithotna khararnao sanli yangsangmiran ot ngarut leiya. Senior ruichumnaobing khayākakā mirin ringngasak khavai thotthotwui alungli khangashik khalei kala welfare measures darkar sāya da Satyabrata na hānga. Datraha tarik 2 hi Wung Tangkhul region li Cleanliness Day sāda mamayonmara jihaira. Hāngda khalei hi Central Administrative Officer Wung Tangkhul region na chizu khami kashokna. Datraha October tarik 2 thang hi Naga Cleanliness Day represent masāmana da GPRN-WTR na chizi khamili hānga. Kha Indian government servants kala worshimbingna zimiksho chi mayonngaikha mayonranu kaji hāngsanga. Trade Centre Ghaka vākashung shongfa repair sāmi khavai Minorities Development Forum Manipur, MTFM na sorkarli ngakao haira. Kasom Khullenwui eina Trade Centre Ghaka K Ashang Khullen aze vākashung kilometer 30 shongfa chi semmi khavai MTFM na sorkarli pohaira. Shongfa chi Asian Development Bank, ADB, maningakha Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY wui eina semmi khavai poda khaleina. MTFM Chairman Syed Hidayat Merai na press chānpao kashok athishurda kilometer 89 kasāng Yairipokwi eina K Ashang Khullen aze road chi Indo-Myanmar border pillar number 92 vāshunga. Border area chili Integrated Check Post, ICP haikhavai profile la sākahaina da hānga. MTFM na kahāng, ADB na shongfa chi Kasom Khullen eina tangda mang renovate sālaga pave makasā kilometers 30 shikha taihaowa. Shongfa maram chi eina ngasoda Trade Centre Ghaka li ICP chi semngasak chao khavai MTFM na sorkarli pohaira. Makhalangkong Ringanai Khung Chiko Ngarumsak MKRKCA na tuitak tākahai yaruili chishat haira. Makhalangkong area khungbing, Janga, Apong, Nungao Ato, Nungao Aze, Yita, Hangkao, Leiting, Phalang kala H Kotawui leiha, Leiretli khalei, Kharar Ngahong kala Kongli ayarwui mi khipākha sākhareng, khuikaphā kala khaikaphā marāzangpaimara jihaira. Hāngda khalei hili matung makānda zatkasā kala sākasā theiakha fine lupā 15,000 para kala shichin kasā khutlai wotyurbing khuimihaora da MKRKCA na chishat haira. Bi tarik 27 thang Naga apam ngatateidali ngasoda Ngainga khali Naga Economy Day mayon haira. Angran angye chi Ngainga National Workers na Village Authority Village Development Council Ngainga Village li ngashikda makhok khamina. Chānpao mikashok athishurda Ngainga National Workers active members 61 lei, kala martyrs 34 leiya. First GSO Naga Army Lieutenant Colonel Ningon Niwin kala Major Shangam anili phaningkhaung eina ngasoda martyr bing chili phaningkhaung khayākashi phongkashok 2025 Naga Economy Day khamayon chili Ngainga ruichumnao 15,000 shikhana vāngaruma da hānga. Ngaingali khuikaka Naga Economy Day angran angye chi maholāk eina mayon haira kaji pao mishoka. Thaisona makhok khami kakathuma All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open Tournament haophok haira. Ngahān chi aya tarik 1 eina haophokta, tarik 4 eina tangda ngareora. Thaiso President Hubert Lungharna pao mikashok athishurda ngahān chili khaung unit 21na sharuk khuida lei. All Tangkhul Village Level Men's Volleyball Open makhok khami chi ngareo ngahānwui manga eina community alungli relationship mathāmeingasak khavai ningrin eina rungkhamina. Kala phasā kaphā hi lanna kachili shitsangda no to drugs da nisharili khangasung sāda angran angye chi khuikharāna da Thaiso President china hānga. Ukhrul District na World Heart Day mayon haira. Angran angye chi achahon tarik 29 thang District Health Society eina Ngarin Society na ngashikda makhok khamina. District Level World Heart Day 2025 khamayon chi Don't Miss a Beat kaji tuikui azingli DRDA Training Hall, Ukhrul Mini Secretariat li khuikāya. Angran angye chili Ukhrulwui Deputy Commissioner Ashish Das la vāzanga. Ukhrul District wui CMO Dr. A.S. Kapangringna keynote address miya. Ukhrul District na World Heart Day khamayonwui akaya kasāda yaruili CPR khami hāngchithei sāchitheiya. Kala health checkup rungmihaira. Security, discipline, kala safety wui vang da Tangkhul Katamnao Saklongna curfew ngavaohaira. TKS na ngayā pung 8 eina haophokta ngathor pung 5 eina tangda curfew haira jihaira. Atam chitharan essential services makhaning mi mazatpaimara da Saklong china chishāda. Medical emergencies, law enforcement personnel, kala authorized individuals makhaning mazatpaimara kaji hānga. Curfew alungli leisak, dukan, establishments saikora shungphalungra jihaira. Essential service bing mang shopaira. Curfew atamli yarui kakazip mamayāmara. TKS na chishat khami chi achahon tarik 30 thang eina zatna phok kahaina. Hi makashurli mamayāmara, violators bing accountable sāra da TKS na kapisanga. Aruihon khaung khavāli kakham khalei hi GPRN Wung Tangkhul Region kala Ukhrul Hunphun Village Authority nala ngarai kacha restrictions pardalei. Mashunwui vang khangaranli chingri kahai shongza kakhuili kathāna Mahatma Gandhi wui kapharā zimiksho angsut ungkashungli ngasunda aja International Non-Violence Day mayondalei. Gandhi Jayanti khamayonli ngasunda State Governor Ajay Kumar Bhalla kala Manipur Legislative Assembly Speaker Thokchom Satyabrata na chānpao mishoka. Governor na kahāng, zimiksho hi Mahatma Gandhi wui tamkachithei khamashung, non-violence kala mikumoli otram khangathawui aman kasak chānpao ana ringchithei kahai chi phaningung ngasaka. Zimiksho hili ngasunda Governor kala Speaker ani khanini tharkhamathengwui kankhana, phasā manglā kathar kala ruichumnao kachivawuili moral responsibility khalei kasatsanga. Gandhiji wui ideal shurda shim kayāng kharei tharda haikhavai kasatsanga. Swachh Bharat Mission li ngasunda tharkhameiya kala phasā phākhameiya nation khuirākhavai saikorana sharuk khuikhavai kathong haira. Gandhiji wui values shurda chingri kahai khokkha kasā kathara Manipur kala India wui vang ot sākhavai Governor na kasatsanga. India wui khare Multilingual Tourism Helpline Meghalaya li shomihaira. Inclusive kala sustainable travel kala visitor experience mathāmeikhavai Multilingual Tourism Helpline chieina ngasoda mathāsang kahai tourism website Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma na launch sāmihaira. One Connect Meghalaya Tourism Helpline da kharam yaokazatbingli atui alā shini eina real time assistance khami India li chikathā initiative khare ngasāya. Multilingual Tourism Helpline chi English, Hindi, Bengali, Assamese, Khasi, Nar kala Garo hibing hi eina singpaiya. Meghalaya li yaokhavābingna ara athumwui shongza khangarānli digital gateway kala multilingual helpline shichinda state chi explore kasā ringphāmeira kommeira kachi hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Sorkar ot kasānaobingwui DA kala dearness relief 3% mataimihaira. RIMS li cancer patient bingwui vang khalem eina ashee khami scheme haophok haira. International Day of Older Persons Imphal li mayon haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.